إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan li ena pou adres a nou, kan li pe dir nou par lapelasion, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena lafwa, ki ena iman, ki ena krwayans. Sa lapelasion la, li pran depi lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki nou dir bann sahaba, li vini mem ziska zordi. Malgre sanzman ki ena par nou bann mankman konpare ar bann sahaba, Allah subhanahu wa ta'ala kontign donn nou sa tit la. Li kontign apel nou, o bann ki ena iman. 1400 an de sela, ti pe apel bann sahaba par sa tit la. De nos jours, pe apel nou par sa tit la. Malgre ki sa Rabbul Alamin, li kone ena enn tre gran diferans ant nou ek bannla. Fodre ki, o Allah, to kone sa iman la, sa krwayans la, sa lafwa la, nou ankor ena li dan nou leker selman. To kone twa? Sa iman la, sa lafwa, sa krwayans la, dan ki li vini? Dan limem an premie, dan Allah. Me selman kan nou get li, le mo ki Allah finn servi, finn dir nou iman, lafwa. Dan langaz arab, le mo iman, li derive di mo amn, alif, mim, noun. Al-amn ve dir sekirite. Enn dimoun santi li an sekirite. Depi sa mo la mem ki nou gagn iman la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm, ulaika lahumul amn." Bann ki ena iman e zot pa fer ditor, vedir zot pa fer shirk, sa group dimoun la, zot an sekirite zot. Depi sa mo amn la, nou gagn le tit di Profet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Amin. Ki vedir Al-Amin? Vedir enn kikenn ki kan to pou donn li kiksoz, kone to kiksoz an sekirite avek li. Lor so dediksion, lerla nou dir enn dimoun de konfians. De la ki nou gagn bann kiksoz ki apel amana. Se kwa enn amana? Enn amana, se enn kiksoz kan enn dimoun inn donn mwa, fodre sa dimoun la inn kone sa kiksoz la pou an sekirite avek mwa. Li'nn donn mwa enn amana. Li kapav enn sinp parol. Zordi inn ariv mwa sa, gard sa pou twa, hein? Enn amanat sa. Fodre li'nn trouv ki sa parol la, li ena amn, li ena sekirite kot twa. Lakoz sa li'nn dir mwa sa. Apartir de la, dan din Islam, li vinn al-iman, ki vinn pilie lor sa sis ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene. Lagran kestion ki nou poz nou aster, be ki relasion li ena dan nou lavi aster? Parski lefe ki pe apel nou par sa, o twa ki ena sekirite, al-amn, to ena iman twa. Sekirite de kwa? Me an premie, letan mo gete aster, mo al trouv iman enn dimoun, li pa trouv dan so lintelizans, malgre konbien sertifika li kapav ena. So iman kot trouve? Dan so leker. Dan so leker. Deziem kiksoz, pou sa sekirite la, sa krwayans la rant dan leker dimoun la, se pa li ki swazir, se Allah ki swazir. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله." Enn nafs, enn dimoun, li pa pou gagn sa lafwa la, sa iman la, sa trankilite, sa sekirite la, li pa pou gagn sa lor later li. Exsepte fodre Allah donn permision, بإذن الله, par la permision d'Allah. Vedir azordi, pe apel mwa, o twa ki ena iman, Allah ki'nn donn sa permision la, wi, met li dan sa kategori la. Pran li ansam ar zot. Allah ki'nn swazir nou la. Donk, de la, letan mo repoz mwa lakestion, kifer finn swazir sa mo la, finn swazir mwa pou kategoriz mwa ladan, answit inn met mwa lor later. Parski mo ti bizin enn dimoun ki pe konpran, si mo pe dir mo ena iman, mo bizin santi mwa an sekirite kot mo ete. Mo ena iman, se pa zis mo nom, par lapelasion. Mo ena iman, se pa kan to'nn pas kot mo loto, to'nn trouv enn so dwa, hein, sannla ki ena iman so loto sa. Non! Fodre la, kan mo pe asize, kan mo pe debout, mo ena enn sertitid dan mo leker, enn konviksion ki mo santi mwa an sekirite, personn pa kapav fer mwa nanye. Kifer? Parski sa iman ki mo ena la, sa sekirite ki mo ena la, li fer mwa pena pou kas latet ar nanye sa. Parski mo enn dimoun ki ena iman. Mo enn dimoun ki ena lafwa, ki ena krwayans, an premie dan Allah. Leres kiksoz, be, pa afekte mwa. Apartir de la, nou vinn dan deziem parti. Sekirite la dan ki ete aster? Dan fason fer namaz? Sekirite la dan ki ete? Dan fason gard roza? Dan fason pou al fer hajj? Sekirite la dan ou lavi de toulezour. Ou bizin ena li. Ou bizin ena li enn fason ki taler kan ou sort dan masjid, kan ou lev latet ou get lesiel, konbien lesiel ou trouve? Enn sel. Sa, seki mo lizie inn trouve, mo lespri inn konpran. Me mo iman dir mwa, alaryer de sa enn la, ena konbien selman? Ena ankor sis. Lakel ki pou ena plis lefe lor mwa? Seki mo lespri dir mwa oubien seki mo leker dir mwa? Mo sorti, mo lev latet, mo gete, mo trouv enn sel la, frer. Me selman nou tou nou kone, apre li ena ankor konbien? Eski ki dir nou trouv sa selman? Nou get sa iman la, se kwa? Li donn mwa enn kalite sertitid ki ena sis lesel apre. Bannla bon dir mwa, be to pa'nn trouve. Mo'nn trouve, me sa mo krwar. Sa nou iman. Sa nou konviksion. Ser frer, sa nou baton, sa nou poto, sa nou pivo, sa krwayans la. Dan ki ete? Fodre mo vinn enn dimoun ki vreman sa lapelasion la, mo pa onte avek li. Mo servi li dan mo lavi de toulezour. Kot ou pou servi li? Si mo dir ou, demin gramatin, kan ou pou al lafwar, pli boukou marsan ou pou pas ar zot protokoler. Sa, konbien ete? Hein? Protokoler, pa pou kapav aste la. Mo lapey inn res parey. Si li pou ogmante, li pou ogmant par 400 roupi, apre avwar ki'nn diskit pandan 12 er-d-tan. Laba selman, mo panie menazer, li'nn sort 3500, li'nn vinn 7200. Sa pou enn dimoun ki ena zis kat manm de lafami. Mo pou bizin fer avek kantite kas ki mo kontign gagne la. Pa al fatig ou rod ogmantasion ki ou pe gagne. Dan vit ki nou pou al dir ki ou a dire, ena kapav pa rod pas lari Desforges. Ki fer, ena de trwa feeling laba. Pa kapav get zot aster. Me kifer to'nn koumans per twa? Non, me ou pa trouv kou lavi inn monte? Zot tou pe trouv sa. Kan eski enn dimoun bizin santi li an sekirite? Fodre andeor kot li ete, ena problem, me selman andan li santi li an sekirite li. Me si andeor pena problem, ki apel sekirite? Partou parey. Kan apel dan to lakaz pe fer fre, to'nn alim aircon, fodre deor fer so. Si deor pa fer so, to rant dan lakaz, fer fre, be deor osi fer fre. Sa iman la, sa krwayans la, sa konviksion la, fodre ki mo fer fas avek bann sitiasion ki fer mwa krwar to pou dan difikilte. Me selman mo krwayans fer mwa kone, non, mont sa ki to oule twa. Mont sa ki to oule twa. Parski mwa, mo ena enn konviksion alinteryer de mwa, inn kategoriz mwa sa. Allah inn swazir mwa pou ena sa iman la. Ou kone, azordi kan nou koze, ena bann paran gagn traka, sa lavi kot pe ale la, la, demin mo bann zanfan kouma pou fer, fer doua, inshallah, li gagn plas dan gouvernman. Dan plas gouvernman, kouma li pou fer sa? Kouma li fer pou rant dan gouvernman? Explik mwa enn kout. Letan ou al realize ki, dizon, lor enn board PSC, pena personn mousalman. Letan ou al realize ki dan tel, tel board, mousalman pena. Me kouma to zanfan pou rantre twa? Nou ankor pe krwar sa ki nou lizie trouve, frer. Pourtan, Allah inn donn nou sa sekirite iman la, wi, non? Inn donn nou sa sekirite iman la. Get dan ki nou pe krwar, nou. Konbien kiksoz arive ki kapav ena blokis, me selman sekirite la kot trouve? Mo enn dimoun ki ena iman. E enn de bann kiksoz kle ki azordi, ser frer, nou pa dir nou pa rod li, nou rod li, nou. Nou rod li. Me selman nou koumadir bann dimoun ki al rod dilo sale dan bor larivier. E nou asize, nou atann li vinn sale ziska taler la. Kontign atann. Enn de bann kiksoz ki sa sekirite dan mo leker la, ti bizin fer mwa ena plis konviksion ki sa payslip ki mo gagne la. Ou kone se kwa? Se benediksion Allah. Nou deza poz nou kestion, si Allah donn mwa benediksion, kisannla ki mo bizin? Ser frer, aret panse zis dan ou kas. Benediksion Allah, se pa fer gagn boukou kas sa. Ou kone konbien dimoun ena boukou kas pa dormi? Benediksion Allah, li kapav dan kas, wi. Li dan ou letan, li dan ou fami, li dan ou lakaz, li dan ou tink lesans, li dan ninport ki ete, li dan ou lasante, li dan ou bann zanfan. Tousala bizin benediksion Allah. Li kapav dan ou kas, wi. Pa vedir ki taler, on dire, ou, dan plas ou ti pe gagn 14 000, avek, ou pou koumans gagn 20 000. Pa sa ki apel benediksion. Ou pou gagn ou 14 000 normal. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala met boukou dibien ladan, ki ou sibvenir tou ou bezwin. Kas kontign reste selman. Dan ou letan, tou bann travay inn fini 2 zer zordi, ou pe asize, ou pe atann ler pou klok kart. Dan ou lasante, pa vedir ki ou pa pou mor, ou pou ale ou. Me selman ou pa pou bizin fer va-et-vient kot dokter. Lasante ki ou ena, alhamdulillah. Dan ou bann zanfan, ki ou pe krwar ena enn lekip foutbol la, ena barakat dan so zanfan? Non. Se kan ena zis trwa zanfan, me trwa zanfan ki enn model pou sa paran la, ki profit paran la. Sa ki apel barakat dan enn zanfan. Barakat dan ou lakaz, se pa ou bizin enn pies, enn laport rantre, enn laport sorti. Sa pa apel barakat sa. Barakat se ki ena trankilite dan mo lakaz, ena lobeisans Allah dan mo lakaz. Sa ki apel barakat, frer. Sa ki apel barakat. Parski taler ou pa dir non, li met enn kout lame dan so pos, e to pena kas, pena barakat dan to kas. Non. Pa sa. Ayoub alayhis salam pe pran enn bin. Allah subhanahu wa ta'ala desann enn sotrel an lor lor li. An lor. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ayoub, to pa'nn gete kouma mo'nn anrisi twa? Nou gagn lor." Li dir, "Wi, o Allah, mo'nn trouve, me selman la ghina illa bi barakatik." Pa apel enn rises si ti pena to benediksion ladan. Beni li avan. Beni li. Kone, a sak fwa kouma nou dir, pa bizin, on dire, ou zet kroti pou manz papie ou. On dire, vinn, imam, pena enn doua, on dire, mo gagn barakat. Me to pa kapav dimann li an kreol mem? Allah pa konpran kreol? Kouma to fer doua dan Ramzan? To pa'nn koz an kreol? To panse Allah pe atann ki tradikter vini pou tradir sa pou li la? Me ki kout twa dan to konviksion, kan to'nn ariv lor feeling, "O Allah, met barakat dan sa ki li pe mete dan mo tink"? Oubien, be ki arive? Ki arive? Ariv sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer dan enn vwayaz, kan Jabir radiyallahu anhu vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulallah, nou ena zis sa delo la, zis sa." Li dir li, "Vini, vini, vini." Li pran so lame, li met ladan. "Ma'u tahurun wal barakatu min Allah." Li dir, "Mo trouv bann delo kouma bwi. Mete kouma bwi delo, bann ti boul." Li dir, "Mo trouv bann ti boul la kouma sorti anba, ant so bann ledwa." Li tir so lame. Li tir so lame. Delo la pa'nn ogmante li, hein? Delo la pa'nn ogmante. Li dir, "Nou tou inn fer wazou e nou tou inn bwar." Li dir, "Ziska mo'nn pas delo lor mo vant tou." Bann la gete, dir, "Jabir, konbien zot ti ete?" Li dir, "Nou ti anviron 1000 a 1400 dimoun." 1000 a 1400 dimoun. E la, frer. Pa'nn ogmant delo la, me inn met ki ete dan delo la? Inn met barakat, frer. Nou ena lakle la dan nou leker. Eski nou pe servi li? Eski nou resi demann Allah, "O Allah, met barakat dan tou sa ki mo ena"? Si Allah subhanahu wa ta'ala koumans met benediksion dan nou lavi, frer, ki nou pou bizin plis ki sa? Kifer nou ankor pe krwar enn kou lavi monte, fini aster, mo pas mizer la mwa? Non, to pas mizer, twa. Deziem, mo bizin servi ninport ki mwayin pou mo gagn kas. Zame. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa. Abu Hurairah radiyallahu anhu vini dir, "Ya Rasoulallah, mo pe gagn fin, mo pe gagn swaf." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete, dir li, ena enn resipian, sa ki alepok fer ar later, pou gard freser ladan, pou gard bwar fre. Rasoul sallam dir amenn sa. Ena dile ladan. Li pe vini, li mem li dir, mo pe vini parski li pou donn mwa. Mo pa kapav pran mo bwar, mo donn li avan pou li donn mwa. Leprofet dir mwa, al kriy Ahlus Soufa, hein? Ahlus Soufa, bann ki ti pe asiz kot so lakaz. Al kriy zot avan. Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, mwa mo vinn dir li mo pe gagn fin. Mwa mo'nn al serse. Li dir mwa, al kriye kisannla? Al kriye bannla avan. Bannla vini, li donn zot tou bwar. Abu Hurairah ankor pe gete. Li pran li, li donn Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir li bwar. Abu Hurairah arete. Korek. Li dir li rebwar. Li refini. Li dir li rebwar trwa fwa. Abu Hurairah radiyallahu anhu bwar, ya Rasoulillah, pa pou kapav bwar ankor. Get ki ena barakat dan enn kiksoz, frer. Nou get konbien dimoun inn bwar zis dan enn, met li, li pa arive 1 lit sa. Kifer nou les sa ale? Kone letan zot pou trouv mousalman pou kont linzistis. Me selman mousalman la, kouma dir, e, abe, sa lerman, li pe blansi kas sa. Non, li pe blansi leker. Tan ki so leker vinn pli blan kont pese, be Allah pou ouver li. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم أبواب السماء. Si Ahlul Qura, bann abitan Makka, ti amenn iman e zot ti ena taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou ti pou ouver laport lesiel pou zot, bi barakatin. Allah desann so benediksion. Allah subhanahu wa ta'ala desann so benediksion, frer. Kone kan nou get nou kou de lavi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, premie kiksoz ki li dir so bann konpagnon, "Afshus salam." Li dir, "Wi, mo abitie fer salam." Li vre, nou tou fer salam, parol Allah. "Salam aleykoum, salam aleykoum." Parfwa li ris sign la tou, kot pa bizin rise. Me selman li al bliye ki, ofet, si to ti kontign li, "Wa rahmatullah", pitie Allah, answit trwaziem ki vini. Si par zour nou zwenn 10 dimoun ki nou demann Allah benediksion pou li, an retour ki li demande pou nou? Se 10 dimoun ki nou demann benediksion Allah pou mwa, frer. 10. Tan ki mo zwenn pli boukou, mo kontign demann sa pou zot. An retour, ki zot pou bizin fer? Mo pe bizin ki logmantasion la? Sindikalis kapav perdi travay tou la. Me selman mo sekirite dan mo leker, mo pa pe rod fonksionn li. E Allah subhanahu wa ta'ala pa fer okenn diferans ar mwa, konpare ar bann sahaba, zot bann bonn aksion, ek pou mwa zordi. Non, parski to ankor ena iman, mo pou kontign adres twa avek sa alor. Parski to osi to merit sa sekirite la. Kifer nou pa servi li, frer? Kan nou get parmi bann aksion ki, kouma nou dir, nou trouv li sinp. Dan nika, dan nika. Letan nou get mwa vinn nika, premie kiksoz ki mo bate, sot boner, parski mo trouv maspenn enn tigit gro. E li pou amenn lakaz, li pa pou manze la, hein? Li pou amenn lakaz, zis pou montre ki li sot nika la. Sa ki nou dir laprev di nika. Li pa pou manze la, li. Me selman pou zwenn doulha la, pou dir li, "Barakallahu lak", ki Allah donn twa benediksion. Ou kone enn sel dimoun so dwa aksepte pou sa garson la, pou sa tifi la, apartir sa zour la. Ki li pou bizin? Ki li pou bizin? Li bizin travay dan PSC, li? Zour so maryaz, dimoun inn demann Allah pou met barakat dan so lavi, dan so madam, pou zwenn zot dan tou sa ki ena dibien. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi kot sa inn ansegn nou sa, frer. Pou monte, tou kapav monte. Ogmant nou krwayans dan benediksion Allah anmemtan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou, kan to manze, pa koumans par omilie la. Kifer? Li mem li dir, parski Allah desann so benediksion. Allah desann so benediksion. E parmi bann dernie kiksoz, ser frer, kouma rapel, se sa sahaba ki vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, pena barakat dan mo lavi. Pena, pena, pena." Premie kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "La'allakum taftariquna." Li dir, "Alerman dan to lakaz, sakenn manz dan so ler." Kone ki'nn ariv mwa la? Letan mo pe tann sa hadis la, mo dir, "Pa kot sa sahaba la, kot mwa ou ti bizin dir la." Parski kouma mo sort travay, mo pa kapav atann mwa, tir mo manze enn fwa. Bann zanfan kote leson, kouma zot vini, la tir zot manze, twa, to manze, non, non, mo fini lav lasiet, lerla mo asize mo manze. Sakenn manz so ler. E si pe manz ansam, enn la pou manz atab, enn la manz divan laptop, lot la manz divan so portab. Pe manze la. Inn aret konn koze tou. Li pa kapav koze parski li pe zwe, si li koze, bann la pou tande. Nou riye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, kan ariv ler manze dan to lakaz, zwenn zot tou. Fer bismillah, takun barakatan, Allah desann so benediksion ladan. Sa hadis la, retourn 30 an de sela, 40 an de sela, pou bann gran parmi nou la. Nou dada, nou dadi, nou nana, nou nani. Kan ariv ler manze, ki arive? Tou oblize vinn la, la, wi, non. Ouver enn sel dekti, zot tou manze enn sel fwa la, wi, non. Zordi ki'nn arive? Tou so wit zanfan inn arive, wi, non. Mwa, mo ena zis de zanfan, frer. Kan zot fini manze 7 er, 10 er, bizin fini aste biskwi lavans pou zot, parski zot pou refin taler. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, pena okenn dout, ser frer, parey kouma tou dibien, pou enn personn gagn li, fodre li fer zefor. Parmi bann premie zefor, se ou pa rat fajar. Ou koumanse la. Me kouma le mo koumanse? Mo dir, al sipermarse, dimann li, donn li barakat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn met barakat dan mo oumma pou travay ki li koumanse gramatin boner. Sa apre fajar la, la, sa ler la mem ki ena barakat la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah met barakat dan sa ler la. Koumans fer ou travay sa ler la. E mwa, sa enn ti somey mo trouv li, sa 20 minit apre fajar la, mo dir ou. Sa enn lot sa. Parski li fer twa rat pli lot la, ler la. Ena enn pli lot par deryer. Li fer twa rat li. Pena nanye ki pou amenn barakat exsepte nou zefor. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, pena okenn pese ki tous zanfan Adam, vedir ki li fer, exsepte ki Allah anlev benediksion depi li. Allah subhanahu wa ta'ala anlev benediksion. Vedir pou sak pese, fodre mo pe konsian. Se pa STC ki mont mo lesans, se pa mo tank ki pe vid, se mo pese ki pe fer sa perdi so benediksion. Sa iman la bizin fer mwa konpran sa. Si avek enn sel tank, Allah kapav fer twa al Mahebourg retourne, avek sa mem tank, li kapav fer twa al ziska ronpwin Caudan retourne tou li. Fer twa gagn perdiksion. Pena benediksion ladan. Kifer? Al mazine konbien pese mo pe fer alor. Parmi bann kiksoz ki amenn nou, ser frer, ki kouma nou dir, li nou zefor, me selman, se bann dealing direk sa. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena personn ki anvway enn daroud lor mwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Pena enn personn ki lir sa, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li 10 rekonpans, refas 10 pese de so kont, anvway benediksion 10 fwa lor li. Ki nou bizin plis ki sa? Mo pa bizin pas lor personn, hein? Mo pena pou pran randevou dan biro, pou gagn randevou dan 3 semenn, non. Allah direk, li avoy sa lor mwa. 10. Vedir si mo fer 10 daroud, konbien Allah inn anvway lor mwa? 100. Si Allah inn donn mwa 100 benediksion, frer, ki mo pe bizin? Mo ankor pe gagn traka, pri pe monte. Lakle la, li dan nou leker, frer. Inn apel nou par sa, o twa ki ena iman. Sa sekirite la, li avek nou dan nou lavi de toulezour. Nou pena nanye ki gagn drwa fatig nou. Wi, nou kont linzistis, me selman enn krwayan, se enn kikenn ki touletan so lipie res ferm lor later, parski li kone sa later la pou Allah, pena personn ki kapav bouz enn fey, exsepte par lapermision d'Allah. O Allah, fer nou vinn enn oumma ki vreman nou vinn par sa iman ki to'nn swazir nou pou ena la. Fer sa iman la prevalwar dan nou bann aksion e dan nou bann parol, dan nou krwayans e sirtou dan sa ki ena dan nou latet. O Allah, fer nou aret gagn bann fos priyer. Fer sa iman ki to finn donn nou kom enn sekirite la, vreman vinn enn sekirite pou nou ek nou lafami. Kelkeswa lasitiasion ki ena alantour, lager Ikrenn, lager Larisi, dime ou tann dir ena lager dan Roche-Bois, tou sa la pe mont pri. O Allah, pa fer nou krwar dan bann kiksoz la, o Allah. Fer nou ena krwayans dan sa iman ki ena dan nou leker la, afin ki sa vinn meyer kiksoz pou nou santi nou an sekirite lor to later, pa fer nou res lwin avek to lakaz, avek to lobeisans, avek to swalat, afin ki to pa anlev benediksion depi nou, nou lavi, depi nou fami. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.